Ngonkoro ku Dr. Joseph Birundu kunyalibali chache. First ingo chakana ko kuteya abantu bamito asante sana sabana bake kunyara gosoka wate kura egere tunyale 2027 tunyale go change akubuga ngo ikite otai kunyara kubakorere igasi ya kabere matukona atigalete bada tatane kaindiri abana baito abantu bali bonsi batabwatie kura umwaka 2027 ese gitokale tutabwate tikura buno mugusi tobarwe mwana minto mwana ito tarigo chikonyara kubwa obugandi kwense igo amatuka yane gatorobere kiraini alia asiba kolera legislation nande bali bagobeka chikura chiabo bakikishe chikura chiabo njile registered buya egere 2027 to soesegi na inje buna Birundu igongo soa asesegi ya 2027 buno mujumbo nyali bali chache nyale go change amangana alitagendete naro nande I really appreciate endorsement na support kuruase Busi Council of Elders bali banyalile kororega zilitogendete ko koraga iganyali bali chache yogosira not only umwana ito majo koruga iganyali bali chache but also our presidential candidate olase kyama gitoge kuruku Jubilee so nala inale go chagokwanira nande toko basaba tutage tomorembe bali bagoteba nga Jubilee yalenga olongo Jubilee yakure ntumanyete naye gendo agache kiao togotigere ngaki yao ntola atakie kiama kiao onye kole ODM ubwaterero ODM tigana no mwana ito tumwagachira ase toroje no tokwagacha nenjera nereyo nerabagaka abaito babo. Thank you so much. Mweshimiwa wali swali elimo twarorera abasa banke bagendrete gusaganwa ase ense ito ya Kenya nkiora kwanere gore ngani karaibora abasa bake bagendete gusaganwa andanga ke bago support kiama ya Jubilee political goodness. Okay. Engoteba ase nse yabeta ase gunsi bacha kire kobokigwa niga igagusi nande bali babwate kwerende yembali ba lolire ngango kibali kobuji kure kichigoje egali yagwetega igabo edara cha moja kebogoleti emete ya makombe ego chikumiza abantu baito inchwe to gosorora the whole country neroje nerigereretinga kinkigendete gusiga iga gusiye decision ya mekigwe omonto togwakera Fred Okengo Matia bono no tumia abana baito intwe togosabira obororo ntutagetio tiga abana baito barebirema 2027 we have decided buno mugusi gozena kimote we have decided buno mugusi neruge yemo omwana ito nene tobegetegeti ababande bonsi ipi babonete kubwatie bintu byabo ebingao egero tokorikyo mopokyo president no mwaino itobweka tobwati. Thank you. Matundo haraka je no munyakerogo ase kombigita kanende kya gusi Elders Council igo tuacha bake asogo jako ganeria oyo mintu Birundu amaya otebire nabwate erango nabwate kogania koso asuburai wanyali bali chache kurende erebuye ko moyena ororire nga abantu baito neji kanso chieito nabakoli emeremo baito awao nga kibara ubagoteba igo tuacha goteba genda bosio tiga tokobwatesie tiga tokore okorari goiseine abantu babwate chikura emeremo bili yakwanire paka igoraria na liera ikerane igo ntoko baonera aona abanda ao otoraga nito baamo buna abana abamo lakini egento gekorugiye segi na mariuma na nokorama na yande arayaya kurwe kanso arayaya tuambe tokobeyenga kieyemo tukamba ko kwana mangana makongo ndotagete jigo kwanera abantu baito mangana makongo tiga abantu torigie gente kebuya tiga tokwana igoro yo magambi buya nanko baakera media enjera mwakire engia na ende tigamba te mwabeire bali ba media bakorbara babere barende tili dali mogusiyase engakien tambe sana bali ko tuburukani na manganande bamaita ko chora ngige ko so asegete igo otoko ba irane limbi yamono atokwere liya mweshimiwa Birundu biyamono asaka nafasi akakwanyora no bwata yande kwa totebiri kolende otoko sabira litukuligi yande liororo na ndilikirane goitera asomana na Yesu andanga ke buna yo mogaka chinkwana nchire chikobwato kwa choko checheri gasa kukyomo gusi keke liora kwanere gore chinga chiri olio gojikora ndaso kwana mangana mago eine ncherembe tiga onye totagetia mangana ane kiraigo
abayatagete bayategerere igo chinkwana chiri chimbe chirekio chirachi chigukwana abande baito njigo gokonya none ero monyene njigo mokonya kende igo chira mobeka sako igo tigatosikane nande intu tugasikanire miaka saiti ya 20 bono amasikani tokorandi dioka ama abasa abantu baito bonsi egere mirime korekana senjiringi ya mono igankoro kwa umurandia Hesbon Michira na somo yego yobweri tukoria rero iganarangeri kwa singe nchugo cha kokoro gusaba bugo seseniyo yo into birundu murandia kare kwa rangeri gwe naboko genda no cio saberonde bwensi ekke monare nge goteba nkeria ense tubwate kuruku Kenya nigerense tubwate chinse ibe goto isa kweyesamba aseta yo togochi noro gongo tubwate rwa gusi igarororo moguka toisa gusali gusi yaito aseta yo togochi abogambi igabongo moise kokorie rwabo nabo bakumuliera abange lakini oyo mobwe kubwa onyomo mukunguyo igo gaki abantu bamintumbu yo monasogosoka abange lakini noyomo na demokrasi na begote abangurio koire chikure chinyinge nerura abumugambi igo tigatusabira no morembe nturigia uburayi gwetera chisegi naende naboko banyora gwetera chisegi eki kotugutwara morembe ekero gendererete kugamba kinara inare gocha kusegeta nyasaba seseni mbiyamono mbiyamono njamalieta ngoro kwa Jackson Mwino Tagi na beto murai na choretwe ngabo mukansala ngabo chairman ya ODM Kisii County amangana ya twaje gukora rero abakire mbiyamono sogoja ega ndigo kwana kem abarai baito ba Kisii County batige kora amabarai bande batige kora amabarai bande amangana ali aba omwana getaitiro rukobolie pana yabarai bagusi abantu bawocha bakobanga na murwa barai batebya abantu bande baje goita omwana oria mimi mekemea imaneno na twins na ande bitiso koboria chiba ikonya koboria chinyimbo chia makombe Kisii County ntutagitima ngai oyokoroberia amangana ayigoita omugusi omwabo tari mugusira ayigoita atige gendegeria nyoro murayo karokoroberia binde biria koreki atige nje no munyakerogo kubwatania abantu banyare barchache na masaba toguri chikura nabagusi bande bakabanchari mbara toguri chikura chia Matiang'i toguri chikura chia Musikese Keri Machogu nande wana arangeriwa toguri chikura chia Birundu nobo chumbe wanyare barchache ariyo morero goro tata tigango tebi ariyo yatachekanire yayigoreirwe yabagoire ekiri kiro yabagoire yayichoire ora abwate bakorose ndiamono asaje makana